Kar kija buin. Hah? Nggih, atuang ke drika. Mamak paling niki, uli tuni pun rene terus. Nan biyen ilang ya, nan. Nika tiang ten ja bani mrika, nyanan ten ja tawang lengkang-lengkong. Kene margane di bumi nika, nyanan durung len bakat lepin di bakat alih. Majengan pun. Mara man nyempang jebos. Mangkin nyempang lu ben nggih, tiang on bayune. Nggih, ya tengah ya. An nyan tengai mesugi. Jaka mambuh nyanan nggih. Oh, tim. Niki jar makanane jak bunga pasti ne di dalam. Ah, orang mamak makanan. Bunga ngalap niki, bunga barak niki. Bunga kertas yang ada nyampur niki. Ajeng-ajengane beneng lah be ketek ben mabungkus niki. Bungkus tiang niki keti semangga besik. Masih, oh, ngenten. Deketen niki ten jenis napi-napi niki. Misi be, be niki ngalap gini ngoreng. Tiang tuh ngoreng anak mesti lab-lab tiang wen. Mangkin payu kar ngajanang. Dija alih ten tawang tuh niki. Ten tawang umai. Ten tawang umai. Mangkin mriki lu merem nggih. Nggih. Istirahat lalu yan ben jebos mara bangun majengan ben nggih. Nggih, dija tongose merem inget Mamak. Dija len riki kamare riki. Kamar tiange, kamar tiange. Ah, nggih. Nggih. Ah, deka nak mencelep nak. Tiang niki tiang aba ki nyanan nyana jaka ngajanang nyanan. Nggih. Nggih. Nyan atuange mrika, mangkin merem melu. Nggih. Mangkin, oh, magenepan api isin. Mangkin merem melu, merem. Pun tengai ki. Nyanan tiang ngurusang niku. Nyan tiang ngurusang. Ini untung saya bangun. Kalau ndak, ini bisa kabur lagi. Nggih, nggih. Nggih. An ben ilang kan mencelep. Nggih, punang nuwuk tukad. Nggih, an kabur ilang lebin. Ayo naik ke tengah. Bapak tuh tengah tidur. Ah, merem lu, tengai ki. Ah, merem. Merem. Saputin, saputin ki, ten. Ten. Nggih. Nggih, merem ngidem lagi. Ngidem, ngidem, ngidem. Ngidem. Nyan bangunang aja, majengan nyan. Nggih, anatuang aja. Makin merem lu. Merem, merem. Nggih. Kaputane nggih. Merem malu, merem nang ajam tengah. Yang kan mrika merem ora masih meme kan milu mereka napi. Nggih, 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 nggih. Madak tukang kan di mrika milu. Nggih, merem nak malu, tutup mata, tutup mata. Mendep nggih. Nggih. Merem nggih.